Hayi kasiqedile manje niphuze utshwala makacede Queen Mother. Mina ngibuye Soweto ngiyaphuza. Ubuye Soweto. Ngiyaphuza. Sophuza wenza ngathi hawu. Bathi siyenza lokho. Thina somiwe, thina kunini sihamba le ntaba nje. Hey. Uzoyiletha lethi ngifemila ngizoyilanda ikwarana. Eh? Ngizolanda ikwarana yakho. Yeah, please. Thank you. Oh, this is nice, man. So, ba ke masole fela kona ba tlo hlaha ba. O tlo hlaha, okay. Hobane o a ke tsena o kgona ho ba botsana ba re thola. Yeah, no, ba re thola, yeah. So, o tlo crossa kapa ke visuals fela? Ke visuals. All right. Yeah. But also ra recorda le rona mane, so if no problem. Sharp and sharp. Okay. That freaky shit, like that's what team lo chairman. Ufuna ukubhalisa two la, ufuna ukubhalisa two la. Yes. Ake ngena nje ngigibelise phezulu. Hello. Ngalo ukuvulela gqoka ijacket. Ah, vele sozingangipaseli la. Kanti zana sisibukela kwi-movies. Hayi, yazi labo ntwana abahlala besandijini bathanda. Yeah, bathanda. Senza kanjani nge-LL? Siyadrayiva manje lapha phakathi. Mara bathi simele bani? Umuntu angathi khona abantu abazoba lapha. Kuyangathi ukhwini khona abazimelele. Uyahlala. Uphakathi la. Kodwa ucela usidrayive uzohlala la emuva lendlini. Hayi. Hayi le. Overall hayi. Ngiyakwazi ukuthetha nabantu. Yabona le la is going fast. Kakhulu. Kakuhle. Le le ngale. Abantu baningi. Ufuna ngifake ready. Yeah. Sakumixa kaloku wenza amasimba akho. No, athi that was the queen and the soldiers. So the actual hikers are still coming from behind. I want to keep it by Oh. So now the real ones are coming. They are also real. No, but to the old contingent. Yeah, the ones who are not of royal descent. Why you better soldier? Why you better soldier? But just to show you how strong the queen is, uhamba namasoja. Amasoja wonke la. Oh, obvious indeed. Ne-females, mani ngathi ngifuna ukucisha iqueen, bekahamba nobani? Isipani sabo. Isipani sabo. They have to protect them. So if uthi uthanda ukuhike, nani kumele nifune ukuhike. Ngenkani. Ngenkani. And ningamasoja anjani angekho Sanibhadala. Uqueen maka-decide ukuthi yazini sasufuna ukwenza ibhalarini. Ngoba senifunda ukwenza ibhalarini. Eyi kodwa ngibonile futhi umakeleketha mfethu. 4 or 5 female soldiers who are going to dress exactly them. And then bafake phakathi. Angisho wonke umuntu ufake isigqoko, wonke umuntu ufake ilona. So in the mix, you don't know which one's the queen. Yeah. And amacherry nabo they pack. It's not like they not. Why you umbekisa ngomoya? Kanjani mfethu? Ah, nawu lo mntwana ulapha futhi ngathi awuboyanga. Oh la la. Ngoba belapha. Ah, usasiphathi. Hayi mina hayi mina ngizokuthusa mina, ngizokumangaza. Hayi, Uzothi angingqongqozele ebusuku. Uzothi angingqongqozele ebusuku. Phuma yena ngethawula. Sorry people in the wrong room. But hey, Hayi athi sibhizi. Athi Hayi athi sibhizi. Ah, that time he defeated yayazi uba umthetho ushayile. Esithi Mrena's in the shower. sa. Oh, so level two. Yabona mziki ushiye indlela yakhe. Left the shot inside. Yeah. Yabona ngone produce grand. Bambi laba ambush. What is this? Bafethu nasitoko sethu. Ke bahle la mabona lo. Ero re bua ka setoko. Eish. Hayi o ka switch off le ni guys. Oh hi. La. La la. Oh ngizona ngapha. Eh hayi la. Hayi ku. Hey, this is a beautiful shot, eh? Oh. Hey, this is a beautiful shot, guys. Yeah, I'm ready. Yo, I buy a walker, yes, yes. Yo. Hayi bapala moya uthi. Hayi bapala moya. Yes, got the shot. Oh. Ah. Amashots adlala bana. Focus. When they I know them. Akhenyeke kabi lama commission. I wish ukuthi bala. You will see the EU flag. I'll find you. Yes, you'll find us. Yeah. Na ishot yethu futhi. Fuck. Ngiyayibona le yasesipaneni sakhe iyakhala. Lekhala la. Hayi abangitshelile ngi Awusidushi. Photos. Hayi. Copy, copy. Hey, simoshela ishoti lo mama man. Hey. How? Ma already up. Oh. Oh, that's a nice shot. Oh. Oh. Copy. Two standby. Oh. Yeah, I got you. Asakagawuli bafethu yazi. Abantwana bakhe. Oh. Bafonile e-SABC. Bafonela le yase-OB. Le ephethe OB yase-SABC. Uthi yona yabona ukuthi angazi babonile. Mara ithi le nto besikhuluma ngayo ekuseni ukuthi and besazobanyisa ngo-5. Prime time. Nale ispanisa ama-short wethu manje mara wafaka ku-live view. Figure out. He's doing it because But I'm sure the equipment is turning in my thing. And you are born another year. This thing is new. You keep it for team next time like this. It's a passion. So manje iflop uyenza i-fashion i-sleeves in. Keep on you. Mase sisa i-fashion yakho ingasagayi. So yeah. But ngeke sikamile bo. Abatshele. Visuals too. Ngangena imoto kanishiya. Ngena imoto. Yeah. But bachayele la yesterday. We still have to do We must eat first. They do interviews so that I can speak. Mina mfethu angazi ukukhulunywa kanjani. Ikhulunywa kanjani nama-comms? Multi-copy, No, multi-copy. suppose it, yeah. Live YouTube, I mean, camera 2. Now about switch it off. By Well, switch off, so you can't talk there. Yeah. Hello, live YouTube. Camera 2, can I switch off? Oh, I must stay on. What? They do interviews. That's fine. It's ngena phakathi. Copy, copy, copy. Brother, ngizocela manje. Khotso. Zwakala yini? Sokuzwakala yini mfethu? Tlo shaya dintsha tse kae? Tse three. Tlo shaya la ba ka wela fatshe. So ungaswitcha off. So ngugaya ne-transmitter ne? Yeah. Eh lama complaint sikhuluma ngabantwana. Why nisibhayizela?